Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta hi kha hi Ben Mayengani the president loko furthermore yi respond to the haters and enemies. Ya ivi ni tlhela ni tlhela ni address-a mhaka ya Fumani N Xilubani wa ka Giyani Land of Blood. Ya previous all my videos a fika ni mi kombisa ku hayi Ben Mayengani the president a yi swi ha yi swi address ku hayi himpela se yi pasini IUJ as you can also see there leswi a hi swi endleni last ah yi tlhela yi continue wa kombisa ku hayi Ben Mayengani the president himpela ya si ha se yi le ku vuyeni mpela. Hi fike hi vona ka TikTok yi fika yi posta video of course after loko ti-event letiya ti humelerile to va kha va yi accuse ku ah Ben Mayengani the president a yi se pasa, yi fike yi posta this video ka TikTok ya yona. As you can also see, yi fike yi posta this song la of course intention a yo va yi kha yi respond kumbe hi ku va lava vulavula hikuva se a va ha ze va ha vuli na ti-congratulations a hi ti voni hi ni ho vona masola but a hi va vonangi va congratulate vo tala. So that was the whole entire message about this song. Yo of course yi nga tlhela yi address-a na timhaka ta yindlu kona hi ku nakona a yi ngo hleka hi Mr Post ntsena of course na vanhu a va ri kha va hleka se yindlu yi gonyi yo a ha twi va vulavula nchumu a ha va voni lava vulavulaka vi kwihi ya. And then ya loko se hi suka kwalano hi fike hi ya address-a mhaka leyi ni nga yi vona ya mhaka ya Fumani N Xilubani hi luwa wa ka yena loyi wa ka of course ku actor ka yena ka Giyani Land of Blood ma vona nyana. Yeah, so to be give you a back story nyana la Miso i ta kha a hosta hosta swa ti-inani swa ti-mentorships sort of leswi nga related ka timhaka to actor na matsalelo and stuff like that. Date ni nge kombi ku a ni hanga na mahanyelo. Ya so ka siku ra tolo kahle kahle ra ti a ku ri ti mani 5 February ku na ti-post leti nga fika a ti posta like ka his official account as you can also see ni nga chuza yini ya hambi ko yaleyo yi fika tsala ku stop it guys, please just stop it. Just because you are a hit on TikTok and have a viral 30-second clip on Insta Reels and you are a content scared creator on YouTube with a million views or million views, it does not make you an actor. So stop calling yourself an actor. You are not. Yo, like swi nyangatsa ku ri swilo nga fika swi postara swi swi nyangatsa swinene swi nyangatsini like like ni fike of course ni tlhela ni respond for the first time tani kha ni vula hi swilo leswi ni ngo swi tsala like ni fike ni vutisa kahle kahle mu-act i yini loko hi ta vutisa if that's the case if loko ku ri munhu a fika a endla his swilo swa yena a acta ka YouTube or TikTok sweswiya kasi ku acta i yini leswi nga fika swi nyangatsa ma vona yena all he was doing in overall leswi nga swi tsala i ku kahle kahle o va ku discouraging ka vanhu lava taku hi le hansi because yena se i le henhla henhla le a nga ndli swilo swa yena kahle ma vona yana i ni tsundzuxa Mandla Gingirikani of course hi ku na yena a yi hamba endla sweswo guys vo tala mi n'wi tivi about Mandla Gingirikani ku vo tala va ka ha is the best the best Miso loyi a hamba a kandzela ti-youtubers na swi tsundzuka karhi karhi a kandzele Manyangatsi the Khomisa nkarhi wo leha swinene i khale ni kha ni vona YouTube na swi hleketa loko ni sungula hi vo ma 2017 a hamba a kandziyela Mandla Gingirikani imagine 18 19 20 yeah I think up to 2020 a kha a kha ku va swi channelani va swi channelani se swi channel se swi tlhe ti n'wi hindza channel ya sweswi ya Manyangatsi yi kulu ka ya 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 Mandla Gingirikani if you did not know no mi byela sweswi yeah so mona so kahle kahle ku acta ni tlhela ni hlamusela ku acta kahle kahle guys hi swona it's possible ku i tswariwa i ri munhu loyi like hi vuwena i swi kotaka i nga na skill hi nga vulavula na hi vo HIV ma cancer ma vona hi vulavula hi vanhu vo fana va kambe Mangwele ya hambi ya ka Siyandhani hambi ya ka ma va va chachamela people like those ones like it's possible ku va i va i ri munhu loyi ya ho va i kura i na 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 skills ni kombisa hi lava because vanhu lava ni va tivaka se na letin'wana ti-actor it's possible munhu already a va na those acting skills mani kumana so timhaka ta qualification ya also shown ku qualification guys ko actor yeleyo yo ku pfumelela manethu yi ku pfumelela ku i kota ku va na high chance yo kuma employment so ku na vanhu vo for example ku na vanhu vo fana vo Ba Mafosi mo Ba Mafosi is very very talented ma swi vona n'wina oh swi effect ma vona so if he had the proper qualifications i nge yi ri kule ngopfu Ba Mafosi i nge yi ri ka ti-radio tikulu swinene mona so that's the whole entire message which ni nga senda ka yena so ni very very disappointed hi yena Fumani N Xilumbana because a nga ndli swilo swa yena kahle yes i lava ku ndla swa ti-mentorship if i lava ku ndla ti-mentorship a ndla mali it's not a problem but a nga fika a kandziyela vanhu lava nga hansi because a swi make sense mona nyana so hi leyi a na ku adiresa yona so ni ta yi byela ku hayi ni direta ka yona sweswi ku hayi hosi hi kombela mi ndla swilo swa n'wina hi ndlela ya kahle vanhu vo tala va hi respect ngwena and a swi loko is the best ku na ku na ku na va 8 lava nga ha ti-qualification and they are better than him loko nyangatsiwa loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.